Hola, ¿cómo estás, mi amiga? Soy Lastra Gamer. Yo te voy a enseñar un pequeño experimento de qué pasaría si no prendemos la fogata en la primera noche. Si te interesa esta clase de video, quédate a verlo completo. Bueno, no tengo mucho más que hacer, así que voy a traer unos cuantos árboles para poner en la mesa de trabajo. Bueno, solo tengo que dar unos cuantos toques a este árbol y me haré mi trampa de conejo, ya que no la he probado desde que salió y que sería saber su función. Bueno, ahí creo que son los últimos. Y pensaba que como decía 10, pensaba que podías radiar 10. Tú serás el siguiente pequeño conejito. ¿Cómo se pone esto? O sea, tiene que poner encima de conejo, ¿no? Al final no funciona. Supongo que tengo que llevarlo encima así. ¿No? ¿Cómo? Activarlo para que se cae. Pero hoy ya sé cómo funciona la trampa. Voy a ponerla arriba. Solo tengo que esperar que venga el conejito y así que sí funcionaba. Aunque es inútil porque no puedo prender la fogata para cocinarlo. Bueno, realmente no falta mucho para que se haga de noche. Hay que probar un poco las cosas que agregaron que nunca probé. Quisiera saber la historia de este güey, ya que nunca lo vi completo. Interesante. Muy interesante. Ya estoy muy aburrido. Pero ya espero que se haga de noche. Uy. Solo tengo que esperar a que venga el ciervo para ver si me ataca o no. ¿Dónde puede estar? ¿Dónde? ¿Dónde se esconde el ciervo? ¿Dónde se esconde el ciervo? ¿Dónde te escondiste? En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. Si es que atacas. A ver, me saco un poquito más y al parecer no. Bueno, supongo que es misión cumplida, pero vamos que el experimento falló. ¿Hasta qué otro experimento quieres que hagamos? Hasta la próxima.